Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law. Ya teng kaw na, 2024 ning December shata 10 ya shana, lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw Muklum kata kaw KIA hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap ni, December 10 ya shani kawn Muklum kata laja lana, laknak kaba nsen, sanat nsen ni ngoi nga sai lam, mare masha ni tsun wa ai kaw na chye lu ai. KIA hpyen hpung ni kawn Manmaw kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe, lai wa sai December 4 ya shani kawn gasat nga ai rai nna, dai ni hte rai yang nhtoi 6 ya du wa sai re. Manmaw Muklum kata gasat gala majan laja nga ai majaw, mung mare masha ni hprawng le wa ai ni mung grai law sai rai nna, nkau gaw ya aten du hkra n lu hprawng le wa ai ni mung nga ai re. Gasat gala majan a majaw, mung shawa law law asak si sum, hkala hkrum ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai. Sammung Dingdung Daw Pangsai mare na asak 2 ning jan re ai ma numsha hpe hkum shan roi rip ai MNDAA hpyen la hpe si dam ari jaw na matu mung mare masha ni gaw hpyi shawn nga ai re lam mare masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Pangsai lawk 7 kaw nga ai asak 2 ning jan numsha ma hpe MNDAA hpyen la wa gaw, December shata praw 1 ya shani nta kaw na mawdaw langai hte mawdaw woi jawn na ngu masu nna roi rip kau ai re lam na chye lu ai. Hkum shan roi rip hkrum ai ma gaw ya aten, Lashu tsi rung kaba kaw si si hkam la nga ding yang rai nna, MNDAA hpyen hpung ni gaw ndai amu manghkang hpe gumhpraw jaw na shangut kau na matu, shakut nga ma ai re lam mung chye lu ai. Ndai amu manghkang hte seng nna, kanu kawa hte mare masha ni gaw MNDAA hpyen hpung ni de tang madun ai rai tim, ya aten du hkra ahkyak la ya ai lam n nga ai majaw, mung mare masha ni gaw myit tsang nga ma ai re lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Namhpaka Ginwang Komiti kawn woi awn ai hte, Namhai mare Rewen Nhkum Zau Mai masat nawku htingnu kaw, December 10 ya shani, ninggawn mung masa sharin wungkat hpaw hpawng galaw la lu sai lam chye lu ai. Ninggawn mung masa sharin hkam la ai hpe, December 10 ya shani kawn 12 ya shani du hkra sharin hkaja sa wa na lam mung matut chye lu ai. Namhpaka Ginwang Komiti tingnyang up Du Kaba Lahpai Ura Naw kawn, hpawng hpaw shatsam mungga shaga ai hta, ninggawn mung masa sharin hkam la ai hta, myit lawm hkum lawm sharin hkam la na matu hte, sharin shara ni kawn mung myit galu kaba hte sharin ya na matu tsun ai re. Ninggawn mung masa sharin hkaja hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe, Namhpaka Ginwang Komiti amu madu Salang Kaba Maraw Brang Mai kaw nna mung, ya na zawn tsun dan wa ai re. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni mahkra gaw, anhte a lawt lu na lam, anhte a awm dawm ngu ai pandung de sa wa na lam hta, rawng malan amu hta, mungdan bungli hta, mi sha tsun sai, Wunpawng sai kap ai ni mahkra, lit lu ai ni re. Ndai lit hpe tinang nga ai shara, tinang du ai shara, kaning re shara kaw mi rai rai, anhte lit n mai hkrai. Shaloi gaw anhte a lit kaba ndai hpe jawm gun jawm bai jawm sa wa ai shaloi, ngai la tsun tsun re, anhte tinang jawn ai gumra ayi ala ayi ngu hpe chye ra. Dai ni Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, anhte a pandung de, Wunpawng amyu sha mung shawa hpe woi hkaw rak sa wa ai hta, ndai ninggawn mung masa lam yan hpe, rawng malan nnan hpang wa shani kaw na dai ni du hkra, lashum lang nhtawm, ndai ninggawn mung masa lam yan hpe n tat ai sha, ndai hte maren woi sa nga ai re. Rai yang, ndai ninggawn mung masa hta, anhte Wunpawng amyu sha ni a matu ahkyak ai lam, sharin la na mung masa kaga n nga. Ndai ninggawn mung masa gaw npawt shatai na dai ni anhte a amyu sha lam yan hpe gawgap nga, sa wa taw nga ai re ai. Ndai hta grau ahkyak ai gaw, Karai Kasang a mungga sha nga sai, Karai Kasang a chyum masa sha nga sai. Ndai hpe amyu sha lam yan ngu ai re. Dai majaw, ndai hpe anhte sharin nan sharin la ra ai, chye nan chye ra, Wunpawng rai sai ni mahkra ndai gaw jung gun ra, ndai ninggawn mung masa. Ndai hte maren anhte a pandung de du hkra anhte jawm sa ra ai. Dai majaw, anhte nang ngai amyu sha lam yan hta tsap sa wa ai shaloi, jawm gun jawm hpai sa wa ai shaloi, rau na myit hkrum kahkyin gumdin ai hte, ngang kang ai myu tsaw myit hte, mungdan bungli hta shang lawm nna, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap sa wa lu na lam hpe yaw shada ai majaw, dai ni, Ning rai nna anhte Ninggawn mung ntsa sharin hkam la ai hpawng hpe aten ginjang la ai lam rai sai, ngu na yaw shada lam hpe tsun yu ai. Ninggawn mung masha sharin hkam la ai hpaw hpawng lamang hta, nambat ga ginwang komiti salang ni, hpung woi sara ni, amyu shayi komiti ni, magam gun ni, mungchying mungshawa ni yawng, 300 jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai rai nna, Ninggawn mung masha sharin hkam la na mung shawa yawng, marai 294 tup re lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.